And after the death of 10 people during the violent anti-quota protest in Bangladesh, Prime Minister Sheikh Hasina, during an address to the nation on Wednesday, vowed to take strict actions against those who are responsible for the incident. At least 10 people were killed and more than 400 were injured in the clashes, which was the most violent day so far in weeks of protests regarding public sector job quotas for the children of freedom fighters who fought in the 1970 War of Independence. Student protesters agitated by high youth unemployment have called for the complete shutdown nationwide. Authorities had closed all public and private universities indefinitely from Wednesday and sent riot police and the border guard paramilitary force to university campuses to ensure law and order. The demonstrations intensified after Hasina refused to meet the protesters' demands. The United States, rights groups as well as the United Nations have called on Bangladesh to uphold the right to peaceful protest amid the violent clashes. কিভাবে সরকার এটা বলতে পারে যে রাজনৈতিকীকরণ করা হচ্ছে, যেখানে প্রথম থেকেই আমরা বলছি যে আমরা সাধারণ শিক্ষার্থী, আমরা চাচ্ছি যে একটা দেশে কিভাবে, এটা তো একটা ন্যূনতম কমন সেন্সের ব্যাপার যে একটা দেশের 100%-এর মধ্যে 56% কখনো কোটা থাকতে পারে না, কখনো থাকতে পারে না। কোনো সুস্থ একটা দেশে, সুস্থ সমাজ ব্যবস্থায় কখনো 56% কোটা এটা মেনে নেওয়ার মতো না।